Hai teman-teman semua, di video kali ini saya mau membuat tutorial konektor masker rajut dengan motif puff yang lucu dan gemes seperti di gambar ini. Tutorialnya sangat mudah ya teman-teman. Ikuti langkah-langkahnya berikut ini. Langkah awal, buat slip knot. Kemudian 4 rantai. Lalu buat single crochet di lubang kedua. Kemudian single crochet lagi di lubang-lubang berikutnya. Kemudian 3 rantai. Lalu dibalik. Kemudian kita akan membuat puff di lubang kedua ya. Di lubang kedua di sini. Kita buat puff dengan tarikan sebanyak 4 kali. Satu, dua, tiga, empat. Karena ini benangnya agak tebal, jadi saya bikinnya 4 tarikan saja ya. Kalau benang tipis bisa 5 tarikan. Setelah membuat 4 tarikan benang, kita keluarkan secara keseluruhan. Nah, seperti ini. Kemudian masuk di lubang terakhir ya. Buat 1 double crochet. Kemudian 1 rantai, lalu dibalik, buat 2 single crochet di lubang bawah ya, di lubang ini. Satu, dua, kemudian 1 single crochet lagi di lubang ini, lubang yang besar ini. Jadi ada 3 single crochet ya. Setelah itu buat 3 rantai. Kemudian balik. Lalu kita akan membuat puff seperti sebelumnya di lubang yang kedua. Sebanyak 4 tarikan benang. 1, 2, 3, 4. Setelah terkumpul 4 tarikan benang, lalu kita keluarkan secara keseluruhan. Nah, seperti ini. Kemudian buat double crochet di lubang terakhir. Kemudian 1 rantai.
lalu kita balik, buat 2 single crochet di lubang bawah di sini, 1, 2, lalu single crochet lagi di lubang yang besar ini, kemudian 3 rantai, lalu dibalik, kemudian buat puff di lubang yang kedua, 1, 2, 3, 4. Setelah terkumpul 4 tarikan benang, keluarkan secara keseluruhan. Kemudian double crochet di lubang terakhir di sini. Nah, kita akan ulangi seperti ini hingga mencapai panjang yang kita inginkan. Nanti kita bertemu di baris yang terakhir. Kita lanjut. Nah, ini adalah ini sudah panjang ya, sudah 11 motif. Ini saya buat motif yang terakhir, motif ke-12. Buat 3 rantai. Kemudian balik. Buat puff di lubang kedua. 1, 2, 3, 4. Setelah mendapat 4 tarikan benang, lalu keluarkan secara keseluruhan. Kemudian double crochet di lubang terakhir. Kemudian 1 rantai. Lalu balik, buat 2 single crochet, lalu 1 single crochet lagi di lubang terakhir, kemudian 1 rantai, lalu putus benang. Nah, setelah seperti ini ya, ini hasilnya setelah mendapat 12 motif. Ini kita selip-selipkan benangnya supaya terlihat rapi. Seperti ini ya, kemudian kita putus, lalu rapi-rapikan. Kemudian untuk sebelah sini juga kita selip-selipkan ya, karena kita pakainya di yang bagian depan adalah ini, maka ini benangnya kita selipkan ke belakang.
Nah, setelah seperti ini kita pasang kancingnya menggunakan jarum jahit ya, jahit manual. Nah, ini hasilnya setelah dipasang kancingnya.